رو میبینید؟ بله میبینیم. خیلی درست شد. ما میبینیمش از اینجا. ببینید اول مقالات انگلیسی رو بخوانیم که زود خراب شد. شولدر دیستوشیا پروتکل خود امریکن کالجز ECOG است. Shoulder dystocia is most often an unpredictable and unpreventable obstetric emergency. نه تشخیص شده میتونه معمولا پیش از پیش و نه آدم پیشگویی کرده میتونه که دفعتا ایره میگن که چیز همی سیایی پخش کردگی دکترهای ولادی است، نایتمیر است. Place both the pregnant woman and a fetus at risk by injury. اردو مورد خطر جروحاتشون است. از خواستم میگم که قبل از سایبا اگر نفهمم. Several maneuvers released to impact shoulder were developed. بسیار مانورهای عجیب و غریب مختلف است که میتونه آدم که در وقت آجیل بگیره که اینا رو پسان کارش باز ما سرش گپ میزنیم. دیگه گفته که چیست که همی the purpose of this document to provide clinician with information based on published studies, management of the deliveries at risk for the complication by shoulder dystocia. این فقط اون معلومات است که از نظر evidence based medicine نشر شده و میگن که اینمی evidenceش خوب است، یعنی ازش استفاده شده میتونه. خب بک‌گراندش چی است؟ Shoulder dystocia most often defined as a delivery required additional obstetric maneuver failure to genital. معلوم داره یک واقعی است که منوورهای مخصوص کار داره و باید آدم بهش تجربه داشته باشه و کمک کار داشته باشه. استیزی بسیار مهم است اینجا. دیگه retraction of the delivery fetal head against the maternal perineum. اینی رو باید خوشتان باشه. برام turtle sign میگن. turtle sign یعنی علامه سنگبقه که سر وقتی که شما دور میتین 90 درجه که شانه را خارج کنین اینجا سر کمک کنه پس خود ریترکت پس میره. این از اون خاطر میگن که سر سنبقه که میبره باید ببینین که پس خود کش میکنه. اینمی براتان بیترین یک علامه است که نشان میده که شولدر دیستوشیا متعاقب است یا شولدر دیستوشیا اینجا است. این وقت است که شما مانورایتان چی میکنین؟ کمک میخواین. کسایی که اگر یک ذره تجربه نداشته باشه حتما کمک بخواین و شروع کنین به این که دکتر اطفال بخواین که شولدر دیستوشیا را امرا شدن کمک کنه که این علامه ترتل نک بسیار زیاد مهم است. می اسیست این دیاگنوستیس که برای تشخیص کمک میکنه. انسیدنسش امکانیتش در حدود 0.5 تا 1.4 است در تمام دلیوری های واژینال. Maternal complication های مادر چیست؟ postpartum hemorrhage 11%, 4th degree laceration مازق در 3.8, complicated of the same rotational maneuver or fetal manipulation when compared to McRobert maneuver alone. complication ها اینا رو چی رو میبینین؟ نظر به ایست که چقدر آدم منوور میکنه و چقدر طفل چی میشه. کامپلیکیشن های طفل معلوم دار چی هست که بریکیال پلکسس انجری است که خود دفیره عدودی مجروح میشه که امکانیتش از 4 تا 40% است. این نظر به عوامل مختلف که چقدر سلام چقدر پیشرفته است، چقدر انستزی داره، چقدر با آسانی آدم میره میکشه، چقدر تجربه داره. دیدید 4 تا 40% از خاطر مختلف جروحات دفیری عددی است. اکثر
امی پرابلم هایی که پیدا میشه without permanent disability. اکثر از این میگه که معیوبیت مداوم نمیمونه. کم fewer than 10 میکروفون شاف آن است بسیار در قسم همه چون کی هست. اگر میکروفون هایتان آف کنین بسیار خوب میشه. تنها 10% از این واقعات جراحاتشان به صورت دائمی میمونه. So gift کسی میکروفونش آن است لطفاً کلش آف کنین. بسیار ترقص صدا میه که بسیار اخلال میکنه. میشنوین گپ من انشالله؟ من صدای موتر از پشتر میه. Significant portion of brachial plexus injuries are associated with shoulder dystocia. معلوم ده. شما میشنوین این صدا را؟ بله مزاحمت میکنه استاد. شما میشنوین؟ اون مزاحمت میکنه استاد صداست. نه گم شد. 4% occurrence cesarean delivery. در وقت cesarean delivery هم شد امکانش هست. ببینین گوشتکا که از اینجا گپ میزنه. دکتر صاحب اگه بکنین دیگه وقت خودم ضایع نکنین وقت مرا وقت دیگران هم ضایع نکنین. که اگه اطفالتان اینا می خیر بیای منتها ممکن است که شما رو هم دیسترکت کنه ما رو خود دیسترکت میکنه دیگه اقلا هم میکروفون هایتان رو آف کنین دیگه. ما یه دی 12 و 6 برای شما گپ میزنم شما از اینجا اخلال کرده میرین هر کسی که هست. خب دیگه کسر ترقوه است که بسیار زیاد مهم است. دیگه انسفالوپاتیا و ممکن است که اطفال نوزاد فوت کنه. ببینید دکتر رضا جان آمده. این اینجاست که ترقوه شکسته در اطفال. این دفیری چی این از اینجا شروع میشه میفهمین. این اینجا می وقتی که آدم کش میکنه اینی دفیره کش میشه مجروح میشه. این که اینجا براتون گفته که از چند سرویکال سپاین میایه و اینو باز اینجا گفته که در کدام جای را میکنه. اینمی دفیره مجروح میشه که شد اینا رو باید میبینین که علائم چیستک فلج دست است باز وقت معلوم دار اینی علائمش که اربس پالسی چی هست دیگه هورنر سندروم که چشما به این رقم می باشه. shoulder rotate forward سندروم است و اربس پالسی هم است. دیگه affected arm diminished in length and growth از نشونما و طولش به تأخر مفته کم میشه. مثل اتروفی دیگه ویدر تپ چی ویدر خب میفهمین چی رو بگم کسایی که در رستوران سرو میکنه وزینایی که دست خدا میگیرن چون که ما چرا باید اینجا چی شده کامپیوتر ما رو اشتر دیگه آزار میکنه. شما حتما تصویر برای نمی تنها صدا رو میشنوید. نه استاد تصویر میبینیم. میبینین؟ بله میبینیم. ما خودم نمیبینم تصویر اینجا.
خب اینجا رو میبینین خب یعنی دست خود که تو میکنه که تپ میخواد مرا شاگردانگی به اصطلاح که میگن یعنی رو به نام ویتر تپ میگن دیفورمیتی یعنی میبینید دست خود گرفته که یک چیز برمه بتین دیگه یعنی نتیجهش نیست که 3.5 میلیون دلار اینمی طفل برش ریوارد دادن برای از که از پیش چی حتما کدام غلطی شده از پیش دکتر ولادی 3.5 میلیون برای دادن تا آخر حیاتش کل زندگیش تامین کنه از او خاطر بسیار زیادی یک واقعی چیست دیگه هنوز هم میبینین چی مرا اسکرین مرا؟ بله استاد. بله میبینم. بسیار خوب اینه اینا گفتیم اینال خود امریکن کالج چی ریکمند میکنه برای که can shoulder dystocia be predicted accurately گفته میتونه که میره پیش بینی کنه shoulder dystocia is most of the time unpredictable پیشتر گفتیم و unpreventable نه وقایع شده میتونه معمولا و نه پیشگویی شده میتونه fetal microsomia of maternal diabetes increase the risk کسایی که دیابت باشه و طفلشون کلان باشه با اگر یک چیز متوجه باشین اکثر شولدر دیستوشیا در وزن نرمال موجود نه شرط نیست که طفل کلان باشه substantial cases occurs in birth weight of less than 4,000 gram ببینید زیادتر 55% واقعات در کسایی میشه که از 4,000 گرم از 4 کیلو کمتر هستند از خاطر شرط نیست که طفل کلان باشه که چه دیگه maternal obesity is a risk factor چاقی فاکتور ریسک است multiparity post-term gestation previous macrosomia and shoulder dystocia اگه پیش اینی چیزا را macrosomia یا shoulder dystocia پیش اینا ریسک هستن multiparity هم operative vaginal delivery کسایی که مثلا فورسپس میشن یا واکیوم میشن یا مثلا روتیشن میکنه آدم یا فورسپس های روتیشن که حالا خود در کابل خود بخوام کس نمیکنه در اینجا عمل نمیکنه این یا کلش چیز خود ریکومندیشنش او خوب گفت که آیا یک میشه نمیشه و چی میشه سببش خود Do labor abnormalities predict shoulder dystocia? آیا abnormality خود لیبر پیشگویی نمیتونه؟ Labor pattern cannot predict shoulder dystocia. یک آدمی که کرو فریدمن کروش یا پارتوگرامش بالکل نرمال هم باشه سر از آن پیشگویی کرده نمیتونه آدم که باشه. Induction versus normal labor هم این چیز است. منتها مابین 4,000 تا 4,500 باشه will have no significant difference in shoulder dystocia or brachial plexus palsy. ببینید 4,000 تا 4,500 هم کدام ریسک نیست آدم نمیفهمه که آیا 4,500 شولدر دیستوشیا یک دفعه ممکن است که 3,500 گرم شولدر دیستوشیا شه باز 4,500 نشود من یقین دارم میره کلش شما خودتان دیدین سیزارین سکشن را که آدم پلان میکنه او چی نداره قیمت نداره ببینید planned cesarean section suspected macrosoma fetus who do not have diabetes is not recommended اگه دیابت نداشته باشه و طفلش ماکروسومیا نباشه suspected ماکروسومیا باشه و دیابت نداشته باشه cesarean section در اونجا کدام چی نداره استدباب نداره 76 C-section for suspected macrosomia will prevent 5 cases of shoulder dystocia. اگر شما به اینی کسی که
ماکروسومیا داشته باشه مگر دیابت نداشته باشه. اینا را اگه شما سزارین کنین 67 دانه را 76 دانه باید آدم بکنه که 3 تا شولدر دیستوشیا را برای که راندمایز کنترل نمیشه که آیا اینا را اگه وجینال هم بکنین امی 76 اگه وجینال بکنین چی قسم میشه که 76 دیگه را برای که اینا را آدم راندمایز کنترل کرده نمیتونه که با تمام مانا و تمام واقعات و تمام ریسکا و اینی چیز در دو گروپ اینی چیز باشه که یکی را آدم وجینال بکنه یکی سزارین. از او خاطر قابل اعتماد نیست. خب به هر صورت گفته که اگر شما می کار بکنید در 76 شما چند تا شولدر دیستوشیا میکنید. اینا اگر شما از راه محبل هم ولادت کنید ممکن است که شما در مابین 76 چی 3 دانه شولدر دیستوشیا موقع شود. از خاطر بسیار مشکل است که آدم بتونه گفته که سزارین در اینجا کدام رول داره یا نداره. دیگه سفالیک ریپلیسمنت که زبانیل منوور است ما هیچ وقت نکردیم. یک همکار ما یک دفعه زبانیل رو کرده که پس به اون طریقی که شما چی رو خوب میفهمین میخانیکت ولادته که به کدوم ریتمه اونمو رو فقط معکوس میسازید. اونمو رو که معکوس ساختین براتون میگه که بخشن که غیر خراب میشه. اونمو رو که معکوس ساختین سر ممکن است که داخل شد. ما خودم معلوم دیگه که تجربه نداره برای که بسیار نادر است که آدم به این موضوع چی شده مواجه شد. دروازه دل که چه بند کردی؟ بله؟ سر بین خود گپ میزنم. دکتر صاحب یک چیزی به بسیار احترام و بسیار به تواضع و خدمتتان عرض میکنم که اگه در مابین درس سوال داشتین 1000 دفعه ما حاضر هستیم برای سوال. اگه در مابین درس صدای کسی شنید شما ساکن تا 5-6 دفعه صدا آمده اول مقال شده صدای موتر شنیده مشتکا گپ زدن اگه به این شکل باشه گرچه میگه در جنگل که آتش آمد تر و خشک میسوزه کسایی که علاقه دارن و آرام میشینن و میشنن من در سر قطع میگم اونم کسایی که من میفهمم که در چا آرام میشینن و علاقه دارن 1000 دفعه به سر چشم مرا بسیار ببخشید. من به این قسم آموخته نیستم که در وقت درس ما هر کسی گپ بزنه یا اشتک صدا کنه. اگر میخواین که راستی یاد بگیرین یک دفعه دیگه ما چانس میتونه اگر کسی بود باز ما خودم سلکت میکنیم که کی را در این گروپ داخل بسازم. ما در گروپ جاغوری کلگی هستن مثلا خیجه جان، فریما جان، زبیده جان اینا آمده هستن مگر من نمیفهم که صدا از کجا میه. خب برصورت اینی چی را اگر شما ببینین اینه در روی مانیکن. In rare occasions, no fetal maneuvers will result in delivery of the fetus. In this case, the Zavanelli maneuver or cephalic replacement may be used. It is important to remember that prior to the Zavanelli maneuver, the head would usually in the transverse position must be rotated to the occiput anterior or OA position. It is also important to recognize that the head must again be flexed as it is now extended in order to pass through the maternal perineum. To do this, the bottom hand needs to be placed on the maxilla and the top hand on the fetal head. The bottom hand then forcefully pushes the fetus into the vagina, while the top hand flexes the head and pushes it back inside the vagina. At this point, cesarean delivery can be performed. Hi, my name is Julia Boucher, and I'm a fourth-year medical student from the University of Ottawa. Today we're going to be talking about
the diagnosis and management of shoulder dystocia. Shoulder dystocia is a complication that can occur during a vaginal delivery. It is an obstetrical emergency. Shoulder dystocia occurs when, after delivery of the fetal head, additional obstetrical maneuvers are required to deliver the fetal shoulders. It occurs in approximately 1% of births. Shoulder dystocia can be caused by impaction of the anterior or posterior shoulder during vaginal delivery. Anterior shoulder is more common and is caused by impaction at the maternal pubic symphysis. Posterior shoulder is less common and is caused by impaction at the maternal sacral promontory. Risk factors for shoulder dystocia include maternal diabetes, suspected macrosomia, gestational age more than 42 weeks, previous shoulder dystocia, and operative delivery. However, over 50% of shoulder dystocia cases are not predicted and have no risk factors, so you need to be prepared for the possibility of shoulder dystocia at every delivery. Shoulder dystocia is a clinical diagnosis that should be made promptly. The diagnosis is made when the routine practice of gentle downward traction of the fetal head fails to deliver the anterior shoulder. It is very important to diagnose shoulder dystocia as soon as it occurs. That way, the obstetrical team can start to manage it right away. The goal of management is to deliver the infant before asphyxia from umbilical cord compression occurs without causing fetal or maternal trauma. So, now that we know how to diagnose shoulder dystocia, let's talk about management. There's a helpful acronym to remember the steps of how to manage shoulder dystocia. It's called ALARMR. Let's use a case study to go through the acronym and learn the management of shoulder dystocia. Sarah is a 28-year-old G1 at 40 weeks gestation that has been laboring for the past 10 hours. She is healthy and takes no medications. She has had a normal pregnancy so far. Sarah had an epidural to manage her labor pain when she was 4 centimeters dilated. Now she is fully dilated and has been pushing well for the past 2 hours. You and the resident that you are working with notice that the fetal head delivered, but then retracted back into the perineum, also known as the turtle sign. What do you and the resident do next? To answer this question, we need to go through our ALARMR acronym. This acronym is a step-by-step method to manage shoulder dystocia. Starting from the top, each step should be followed as necessary. It's possible that the shoulder dystocia resolves after the first step. Moving on to the next step is only required if the shoulder dystocia does not resolve. If you were to encounter shoulder dystocia on rotation, you may be involved in the first few steps. However, each step is progressively more invasive and requires an increasing amount of skill, so most of the later steps will be done by the resident or staff you are working with. Let's go through the acronym. A stands for ask for help. Depending on where you're working, this may mean the alarm bell or asking a team member to call for additional staff. L stands for legs. Specifically, 2 members of the obstetrical team need to stand on either side of the patient and hyperflex her legs. This is known as McRoberts maneuver. The patient's legs should be flexed all the way back so that her thighs are against her abdomen. This movement rotates the pubis symphysis and flattens the sacrum to relieve obstruction. This may be sufficient to relieve obstruction in up to 42% of patients. If the shoulder dystocia persists, move on to the next step. A stands for apply suprapubic pressure and anterior shoulder disimpaction. To do this, one of the team members needs to grab a stool to stand on and then use their palm or fist to pressure suprapubically. This maneuver adducts and rotates the fetal shoulders to disimpact the anterior shoulder. Another way to disimpact the anterior shoulder is using the Rubin maneuver. This is done by placing one hand in the vagina and on the surface of the posterior fetal shoulder and rotating it anteriorly to disimpact the anterior shoulder. If you're unable to do so, move on to the next step. R stands for release the posterior shoulder. To do this, one hand is placed in the vagina after finding the fetal arm, flex the elbow across the chest to grasp the forearm or hand and pull it out of the vagina. If you can't deliver the fetal arm, it may be possible to deliver the shoulder. If not, move on to the next step. M stands for maneuver of Woods.
This is also called the screw maneuver because you try to rotate the fetus or unscrew it by putting pressure on the clavicle of the posterior shoulder and rotating it until it becomes anterior. If none of these maneuvers work, E stands for episiotomy and can be considered. An episiotomy is a surgical cut made at the opening of the vagina to allow more room and better access to the posterior arm. The last letter of the acronym R stands for roll onto all fours. The patient is helped onto her hands and knees. This is in an effort to take advantage of gravity to facilitate delivery. If none of the steps of the acronym work, there are several last resort methods that can be considered. However, these are associated with a significant increase in fetal and maternal morbidity. These include fracture of the fetal clavicle, Zavanelli maneuver, or returning the fetal head and attempting a cesarean delivery, and symphysiotomy, separation of the maternal pubic bones. Now that we know the acronym, let's return to our patient, Sarah. Sarah had been pushing well for 2 hours when the obstetrical team noticed the turtle sign. You and your resident suspect shoulder dystocia and initiate the alarm or acronym. The resident asks for the staff to be called and the dystocia bell to be pulled to alert the rest of the staff. The first step, ask for help, is complete. What's next? You and one of the nurses start to hyperflex the patient's leg for the McRoberts maneuver. L for legs is complete. Unfortunately, the shoulder dystocia persists. What's next? Apply suprapubic pressure and anterior shoulder disimpaction. A nurse you are working with steps on a stool and shows you how to properly apply suprapubic pressure, downwards and laterally towards the baby's head. Luckily, the combination of McRoberts and suprapubic pressure relieves the impaction of the anterior shoulder, and the resident is able to deliver the baby. Congrats! You have helped deliver Sarah's baby by promptly diagnosing and managing shoulder dystocia with the help of the alarm or acronym. Let's review the key points from this video. Number 1, shoulder dystocia is an obstetrical emergency that requires prompt diagnosis and management. Number 2, diagnosis of shoulder dystocia is made when the routine practice of gentle downward traction of the fetal head fails to deliver the anterior shoulder. Number 3, alarmer provides an acronym for the management of shoulder dystocia. Can you remember what each letter stands for? A stands for ask for help. L is legs hyperflexed or McRoberts. A, apply suprapubic pressure and anterior shoulder disimpaction. R, release posterior arm. M, maneuver of Woods. E, episiotomy. And R, roll onto all fours. بله بشنوین صدای مرا یگانه چیزی رو که به این ویدیو رو پیدا کردم براتون روان کردم برای از اینکه یک خلاصه بسیار ویدیو خوب است. همین چیزی رو که گپ زدیم میرم فقط براتون خلاصه کردم. منتها یک چیزیش من امروز موافق نیستم در این تجربه کمی که من دارم که اپیزیوتومی رو بسیار پسند میکنه دکتر. اپیزیوتومی رو باید در اون وقتی که دیدین که اگر پوستر شولدر رو گرفته نمیتونین اون وقت باید اپیزیوتومی شد. برای که حالا خب اکثر یاد دارین در موبجان و ابراهیم اینا بسیار امرای ما کار کردن که تمزقات درجه 4 دخترش بسیار چیز ساده و عادی است و اگر خوب صحیح دخته شه به تکنیک تقریبا 100% خطر نداره. باز اگر اپیزیوتومی مدلاین نمیکنین میدیولاترال بکنین، اگر مدلاین میکنین حتی میتونه آدم که قیچی رو داخل کنه رکتوم کلش رو باز کنه. اکثرا ما که تجربه دارم در 95% اینمی یقدر در پشت سر جای خالی میکنه که آدم چی رو گرفته میتونه. و منتها و پناه براتون گفتیم که از ران باید کش نکنین، از
بازو کش نکنین. از اینجا آدم میگیره ایره که پچق کنه چی ترکایی مفته کفتید از دست آدم باز پایان کش میکنه. خواینال ریکمندیشن چیز how the subsequent delivery be managed. بعد از او آدم چی بکنه؟ بعد از او چی بکنه؟ بکنه شولدر دیستوشیا اونو پیشتر گفتیم که قدر از خوی ایره پیشتر ای سلاید پیشتر دیدیم. سمری شولدر دیستوشیا can be predicted خو ایران پیشتر دیدیم کدشه تا که 5000 باشه ایران دیدیم. این سلاید های اگر پس رفته. یعنی ببینین اینجا که پایان کرده و مکرابرت منوور بسیار اکثر اینمی بسیار زیاد فایده میکنه. من یقین دارم شما از این تجربه کافی دارین. یعنی دست گرفته ایتو نکده که از چی کش کنه. در اینی قسمت چیش آرنجش در اینجا دست خود پچق کرده. این دست افتیده پایان باز دست اگر از اینجا کش کنین سبب خل چی میشه و دفیری عددی خلاص میکنه. اینه میره که پیشتر برتان گفت. اینه در اینجا برتان چی میکنه؟ نشان میده. و تمامان اینی را عکس که پیشتن بگیرین بسیار با خوبی هم کل چیزا را گفت. اینی سکرونگ منوور است و اینه ببینین که دست از اینجا پات کرده دست کش. اینه ببینین اینجا دست بازو را پچق کرده که دست اینی چا برتان اینه گاید ECOG را پیشتر گفتیم. اینجا منتها برتان خود گایدلاینی که در ECOG نشر کرده برتان دیدیم کنم چیز اضافگی از این نیست که پیشتر برتان گفتیم. خب before McGrath position digital orientation of symphysis make shoulder دیگه اینی مگراپر منوور است که باز برتام چی میکنه میگه که اینی فاصله را ببینید که اینی فاصله که از اینجا تا اینجا است کلان میشه تقریبا 1-2 سانتی متر کلان میشه. وقتی کلان شده اجازه میده. گایدلاین در ECOG چی هست که اونمو که پیشتر گفتنی برتان گفت call for help pediatrician gentle traction. چطور اینه ببینید که در اینجا در دوم جنرال اپیزیاتومی را گفتم. من نمیفهمیدم که ای است. یعنی میگه پرک من برتان کردم که جنرال یعنی خوب و متوسطی اپیزیاتومی بسیار زیاد مهم است. سوپراپیبیک پرشر مکرابرت منوور دیگه این وود سکرو این اتمپت دلیوری آف posterior arm. این فقط تکرار کرده میره که در ذهن آدم بشینه که این آدم چطور ازش استفاده کنه. Shoulder dystocia making the best of the bad situation. یک حادثه بسیار خراب آدم چی کنه. این مثلا یک ارث پالسیست بچاره اون بچه که به اینی شکل تا آخر حیات خود اینا به تمامان دیسیبل بمانه. این دستشم خراب است، این دستشم خراب است، از نظر عقلی هم خراب است. یعنی از یک طفل معیوب کرده در خانه هیچ چیزی کدام خرابتر نیست از طفل معیوب کرده. یعنی اینی رو برتان یک چی پیدا کردم، یک الگوریتم radiographic study neurological evaluation monthly physical therapy evaluation no significant improvement. کسایی که چی داره دیگه مربوط دکترای اطفال است که امپروو نکرده بعد از چی بکنه. کسایی که significant امپروو شده نه و فیزیکال تراپی بکنه آدم باز فردر امپروومنت. یعنی اینجا برتر الگوریتمش از خود ببینید زیادتر مربوط دکترای اطفال است. اینجا یک دانه ویدیوی دیگه است. هنوز خوب وقت کافی داریم. اینی هم برتان بسیار با خوبی چی میکنه. If you or a loved one is fighting type 2 diabetes or pre-diabetes, this discovery could save your life. Top doctor. Delighted to be here today to talk about the prompt shoulder dystocia training. Kathy, one of our research midwives, and I are going to go through the maneuvers today. So to try and illustrate for you how best to manage shoulder dystocia, a condition we all know is unpreventable, therefore we just need to be able to manage it as best we can. So Kathy, I wonder if we could get straight on with the maneuvers. One of the things about shoulder dystocia I always think is it's a bony problem. And I always use the analogy of it's like a truck going through a low bridge.
So can you imagine the cab of the truck gets through the bridge, but the back of the truck bangs up against the bridge? So can you see the cab is like the baby's head, and can you see the shoulder is stuck behind the pubic symphysis? So it's a bony problem. Just pulling the cab through the bridge is going to damage either the truck or the bridge. So the first thing, Kathy, I wonder if we could try is diagnostic traction. So the key issue here is you need to know there's an impaction. And it's really important, just as Kathy's doing, to pull in the direction of the spine, axial traction. Now, I think when we were young, people definitely used to pull right down, used to crouch down to try and pull the truck underneath the bridge. But we know now that that's more damaging. So just see, is it coming, yes or no? Okay. The first thing then to do is call for help. You need the team around you. You're going to need a person for each leg from Roberts, and we're definitely going to need someone to do suprapubic pressure as well as the person looking after the baby's head. Now, first thing, call for help. Second thing, let's do McRoberts. So McRoberts, if you can imagine the bridge is tilted slightly forward, then making the bridge vertical makes the arch higher. The woman's the same size, but it just helps you get the shoulders, the truck through the bridge. So Kathy. So I put mum down the bed, Yep. okay, and then I'm going to make her flat, and then I'm going to take her legs right back so her thighs are against her abdomen, and that lifts the bottom off the bed, okay? And I'll need somebody both sides so that we're both supporting the legs. So once the bottom's off the bed, just as Kathy said, then I think that shows you've got McRoberts in the right position. The second thing is, if you do suprapubic pressure, that presses down on the anterior shoulder. That's it, perfectly. And I think like a CPR position. And can you imagine, you need to push down on the truck, not the bridge. So Kathy's now pushing down and across to get the shoulders slightly in the oblique, so down and in the oblique if you can. So if that is unsuccessful, we need to move to internal maneuvers. Just to give you an illustration, again, using the truck and bridge analogy, can you imagine the bridge is like a heart shape? If you could rotate the shoulders into the 2 o'clock or 10 o'clock, you've got more space to run through the bridge. However, if you can deliver the posterior arm, that's like taking the wheels off the truck, it drops it down 10%, and you can run it through the bridge. So Kathy, I wonder if we could kind of attempt those two things. So if I'm going to do an internal maneuver, I need to put my hand scrunched up. We call it the Pringle Maneuver. So that's as if you were getting the last Pringle out of the carton. And I'm putting my whole hand in at the base. So at 6 o'clock, not leaving my thumb out, I'm putting the whole hand in with the aim that I'm going to find the posterior arm. Babies often come down the birth canal like pharaohs, and so you can grasp that posterior arm and just deliver it straight up, just like you were putting your arm up in class. The idea of that is that the baby's now one arm's width narrower, and so that anterior shoulder should drop underneath the pubic arch and you can deliver the baby. Any traction I do would be in an axial direction. So never downwards, but axial as if you're pulling along. And in this instance, we would deliver the baby. Great. So let's say that delivers the baby for this one, but some babies, the arm is straight and you can't deliver the posterior arm very easily. And I always think, going back to the analogy, imagine the bridge is like a heart shape. Then can you imagine if you could rotate the back of the truck to either 10 o'clock or 2 o'clock, there's more room than there is at 12 o'clock. Okay, so this time I'm putting my whole hand in again, and I put my hand in at the bottom. And this time I can't feel a posterior arm, and therefore all I can feel is the shoulders. So I'm going to aim to rotate the shoulders. So I will push on the front of the bottom shoulder, and I'll ask an assistant to do suprapubic pressure towards that wall. So as we do that, we're rotating those shoulders into the oblique, and the shoulder is released and comes under the pubic arch. And it still may be worth trying some diagnostic traction to make sure that's released. Now, those maneuvers in themselves seem to be effective. Certainly in the last series we published of 17,500 consecutive vaginal births, no further maneuvers were required. And I think it's important we do the maneuvers that we know as well as we can do.
This is the Rcog algorithm, which lists all of the maneuvers that we've just demonstrated here now. You can see that you take step-by-step approach to the maneuvers. If you get to the bottom and you've found that they haven't worked, it recommends you go back to the start and start with the McRoberts maneuver again. So take the legs out and put them back in. It may be appropriate if the mother's mobile to put her into all fours position, because just the movement into all fours may be helpful at releasing the shoulders. We also have documentation, and this is the Rcog pro forma for documenting each maneuver so that it's very clear after the event what actions were taken. If you'd like to learn more about how prompt training can improve care on your labour ward, or to sign up for our courses, please visit www.promptmaternity.org or email us on info@promptmaternity. انشالله که یک کمک برای استفاده شد از این یا استاد بسیار زیاد یک ویدیوی خوب بود. شکر استاد. این ویدیو رو من مخصوصا بر شما پیدا کردم از این که والا من تعریف خود نمیکنم به این صورت، برای که اکثرش از دیگه کردیم. این میره که من براتون تیار کردیم. بسیار مشکل است که شما در یک جای نمت یک شولدر دیستوشیا رو به این وضاحت ببینید. از اون خاطر کوشش کنین که از استفاده کنین، از ویدیویش رو باز سل کنین، در سر مریض تطبیق کنین. انشاءالله که بسیار حیات طفل و حیات مادر نجات میدین. سوال داره؟ ویدیو روان میکنیم باز؟ آخر جان بگو. ویدیو اولش بسیار خوبش بود. ویدیو اولش میخوایی که باز ببینین؟ نه استاد جوان کنین در ایمیل یا در ایمیل کلگی استاد بگه روان کنین. کلش دمی چی هسته؟ فقط اونه که چرا پاربند که باز بکنین در سر امی سلاید پروژکشن کلیک کنین که کلان شود. بنام سلاید پروژکشن است. مثل که یک خود میاد دیگه در وزیر یک گراک داره که کلیک کنین سلاید پروژکشن میشه. با سلاید پروژکشن که آمد سر امو سایتش که کلیک کنین باز خود ویدیو چالان میشه. لکچر کلش هست. یعنی باشین من اینجا اگه براتون چی کنم. میبینین اینی مثلا چیزه. یا خب میبینین اینی شولدر دیستوشیا. اینجا اگه من کلیک کنم نمیشه. میبینین چی را سلاید نمیبینین؟ نمیبینین؟ باشین من براتون چی میکنمش. پس اینجا مشکلی دیم. شیر اسکرین میکنیم. اینا رو میبینین؟ بله. اینو میبینین اینجا شولدر دیستوشیا گفته سر زیاد چی کلیک کنم میره نه. بازینی رو سلاید پروژکشن خواهد اینجا میشنی یا اینجا میرین در اونجا میگه سلاید. اینی که میبینین این خو سلاید سورتر است. اینی رو که سرش کلیک کنین ببینین کلان میشه. وقتی که کلان شد در اینجا کلیک کنین ویدیو چا. People ask me every day, what do I do to look the way that I do? When I tell them, Delighted to be here today to talk about the prompt shoulder dystocia training. Kathy. بله استاد تشکر کنم. اینا ویدیو استفاده کنین و دیگه اونه پاورپوینت شما پشتانه است انشاءالله که براتون مفید ثابت میشه. خود دیگه اگه سوال نیست دیگه روزتان خوش. استاد پیش از اینکه خداحافظی کنیم استاد در وقتی که ما سزارین میکنیم برای که شما وزیتتان شروع میشه راپور صبحانهتان شما میخواین قطع کنین. خود زبیده جان بگو ببین.
استاد توقعاتی که سزارین میکنیم در این حال مریض شولدر دیستوشیا میسته باز اختلاطات کمتر میباشه نظر به وجین علامت است استاد؟ ولی من نمیفهم هیچی یادم به خاطر یعنی مواجه شدیم استاد شما به وقتی که شولدر دیستوشیا واقع شده باشه واقع سزارین؟ اگه هیچ نشد خودم چی میکنه؟ تین سیزن میکنه. علاقه میکنه. برای یک تین سیزن باز دیگه سزارینش دیگه ولادتش که اختلاط پیدا میکنه مگر تین سیزن در پایان خودم دیگه چیزی که نمیتونه غیر از اینکه اپیزیوتومی میکنه. بسیار مفید است منورا. من خودم فضل خدا ده هر ممکن 10 12,000 15,000 ولادت کرده باشم. فضل خدا هیچ نشده. ممکن است تصادف بوده باشه هر چی باشه. کدام کسی مجروح نشده. مگر نمیفهم سبا اگر کسی ولادت کنه ممکن است که مجروح شود. خودم نمیفهم. منتها اینمی الگوریتم که براتون گفتم اینمی را اگر تعقیب کنین آرام باشین اعصابتون آرام نگاه کنین خدا از دست ندین بسیار برای مریض و برای طفل کمک میکنه. خب دیگه سوال نیست؟ خیلی رخصت شدیم از پیشتن. شکر استاد بسیار زیاد. روز خوش برتون میخوام. روز شما